Hujan turun di sore hari ya, nikmati sajalah, tapi ingat, kita ambil hikmahnya. Gimana hikmahnya? Hujan senantiasa membawa kesegaran. Hujan menyegarkan bumi yang lama sekali kekeringan ya. Semoga kita pun memperoleh kesegaran dan tenang ketika ada yang memberikan sedikit pencerahan. Semoga hujan senantiasa memberikan kesegaran dan tak perlu meninggalkan banjir. Semoga kita yang mendapatkan siraman dharma senantiasa bisa melatih cinta kasih, kesabaran, meditasi, kebijaksanaan, serta punya tekad yang baik untuk melewati hari dengan kebaikan-kebaikan. Ya, hujan, no problem. Pada intinya kita merasa bahagia karena mendapat kesegaran. Semoga semua makhluk hidup